Push mid, push mid. Oh! Nice shot. 150 right now. He's there. He's not. Left. Ah, nice try, man. Nice try, man. That would have been an ace watch. Really good try. Oh. Savage as fuck. Shotguns are so good. I miss all the bullets. Ganon. Oh shit. The fuck? How? Dylan, can you please explain that to me, please? The fuck? How far are that? There you go. Yeah, I landed that shot, but- Oh, shitty smoke. Oh man, I think I should get me some munchies. Just you. 1v2. I'm left. Oh. Shit. Good job, dude. You're a god, Trevor. Guys, that's all. So he has good luck. Why would you do that? Dick, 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 dick,